إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. 5. 5. البلدان واللغات. Countries and languages. Countries and languages. جون من لندن. John is from London. John is from London. لندن تقع في بريطانيا العظمى. London is in Great Britain. London is in Great Britain. هو يتكلم الإنجليزية. He speaks English. He speaks English. ماريا من مدريد. Maria is from Madrid. Maria is from Madrid. مدريد تقع في إسبانيا. Madrid is in Spain. Madrid is in Spain. هي تتكلم الإسبانية. She speaks Spanish. She speaks Spanish. بيتر ومارتا من برلين. Peter and Marta are from Berlin. Peter and Martha are from Berlin. برلين تقع في ألمانيا. Berlin is in Germany. Berlin is in Germany. هل تتكلمان الألمانية؟ Do both of you speak German? Do both of you speak German? لندن عاصمة. London is a capital city. London is a capital city. مدريد وبرلين عاصمتان أيضا. Madrid and Berlin are also capital cities. Madrid and Berlin are also capital cities. العواصم كبيرة وصاخبة. Capital cities are big and noisy. Capital cities are big and noisy. فرنسا تقع في أوروبا. France is in Europe. France is in Europe. مصر تقع في أفريقيا. Egypt is in Africa. Egypt is in Africa. اليابان تقع في آسيا. Japan is in Asia. Japan is in Asia. كندا تقع في أمريكا الشمالية. Canada is in North America. Canada is in North America. بنما تقع في أمريكا الوسطى. Panama is in Central America. Panama is in Central America. البرازيل تقع في أمريكا الجنوبية. Brazil is in South America. Brazil is in South America. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة.